Нүһүлгэн атынан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара түмэл 2020 сылга диэри 60 сылларга тутуллубут дьиэҕэ үлэлээн кэлбитэ. Маныаха улуус салалтата туспа дьиэ атыылаһан киэҥ далааһыннаах өрөмүөн үлэтин ыытан, түмэл саҥа дьиэлэммитэ. 60 мөлүйүөн кэриҥэ үпкэ түмэл дьиэтэ эрэ буолбакка, экспозицията эмиэ саҥардылынна. Билиҥҥи музей дьыалатын бары ситиһиилэрэ туһанылынна. Аныгы технология көмөтүнэн хас биирдии хоско киһи киирдэҕинэ экспонаттар тиллэ түһэллэр. Тыас-уус доҕуһуола, туспа уот-күөс, киһини турукка киллэрэр. Хаҥа музей киллэрии сүрдээх уустуктардаах үлэ. Гынан баран аны биһиги наһаа түргэн кэмҥэ киллэрдибит диэн атын билиниэххэ наада. Кырдьык оннук. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына үрүн өрөмүөн үлэлэрэ 2019 сыл хааһыттан хаҕаламмыттара. Ол эбэтэр олох онтон буоллаҕына бу экспозицияны үлэ киллэрэ эһэмит буоллаҕына балаҕан ыйыгар бу сүүрбэ сылга киллэрдэхпит дии. Ол аата сылы кыайбат кэмҥэ дии буолан таххар. Ол инньэ биллэн турар бэлэмнэнии үлэтэ элбэх этэ. Ити араас тоһоругун үлэтэ, онтон дьэ үлэтин били туоҕун оҥорооһун, экспозициятын тейп оҥорооһун, дизайн проегын оҥорооһун ити биллэн турар үрдээх айар үлэ, творческай. Онно элбэҕи эмиэ билиини-көрүүнү, араас хамсаныыны ирдиир үлэ буоллаҕа дии. Ол быһыытынан онтон дьэ барытын дьэ былааннанан баран дьэ түһүнүү буоллаҕа дии бу 19 сыл ааһыттан онно дьэ этэргэ үлэ ол этаптарынан онно манна буоллаҕына ото халыйыы это били организация нуччалыта организация эрдэттэн билимнии үлэтэ үчүгэй буолан эрдэттэн этэргэ маннык буолар диэммит бэйэбит билэ саттахпыт диэн ол быһыытынан поэтапна бараммыт ол иһин бу түргэнник киирдэ бу экспозиция онно диэххэ наада бу экспозиция оттон туох баар билиҥҥи ирдэбиллэри музейнай ситиһиилэри барытын ото киллэрэ сатаатыбыт манна онно манна бэлиэтиэххэ наада барыта саха дьоно үлэлэллэр эдэр саха бу дизайнердар буоллун бу компьютернай туохтарыгар буоллун барытыгар бэйэбит эдэр саха уолаттара кыргыттар үлэлээтилэр инньэ гынан бэйэбит күүспүтүнэн сахалар хайдах баарар бу современнай билиҥҥи үйэҕэ эппиттиир музей оҥорор кыахтаахпытын бу көрдөрдүбүт дии саныыбын. Отон хас биирдии хос туспа тематикалаах буолан турар, эбиитин холуора киһи илиитинэн тутан да көрүөн сөп, хараҕынан да хайыан сөп, эбиитин бу тыас-уус доҕуһуоллаах буолан турар. Бу маны бартын түмэргэ диэн, бу манна хас биирдии хоһо маннык тыырааһыҥҥа диэн ким бу сүрүн болҕомто манна холур туох уурулуннарый, туох тугу тиэрдэ сатаан буолларый? Бу бу экспедицияны оҥорорго биһи бастакыттан маннык ыал туруоруммуппут. Олох билиҥҥи музей буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына кини тас көстүүтүн эрэ буолбакка, чуолаан бу билиҥҥи музей хайдыытын музейга баар билиҥҥи көстүүлэри барытын бэйэтэ киллэриэхтээх диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына тактильность, тутан көрөөһүммүт да туох эйгэҕэ киллэрии погружение диэн. Ол аата бу тыас-уус нөҥүө ити эркиҥҥэ көстөр тиллэн кэлэр ойуулар нөҥүө бу барыта этэргэ киһини эйгэҕэ киллэрэр. Бу тыаһынан-ууһунан хамсыыр бу билиҥҥи туоҕунан. Пандемиянан сибээстээн түмэл ааспыт ахсынньыга диэри үлэлээбэккэ турдаах хааччахтыыр миэрэлэр сымнаан билигин улуус олохтоохторо эрдэттэн суруттаран чааска биэстии киһинэн экскурсияҕа сылдьар кыахтаныллар. Манна аныгы технологиялар туһаныллар буолан, билиҥҥи кэм ыччата историяны билэригэр ордук тиийимтиэ буолбут. Оскуола саастаах оҕолор кэнникинэн хото сылдьар буолбуттар. Мин бу музейга иккистээн сылдьабын. Бастакытыгар эмиэ сылдьыбытым. Мин санаабар үчүгэйдик оҥорбуттар. Манна бу космостаах игин зал баар буолбут. Араас интэриэһинэй хакитер баар буолбуттар. Ол НПК-ын чэпчэки уһуруйаргын наадалаах. Үөрэххэ да туһанахха. Түмэл сүрүн сыала-соруга баай историялаах, сүдү суолталаах пуонданы харайыы буолар. Бу үлэни таһынан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулара түмэл үлэһиттэрэ тустаах бырайыак быһыытынан былыргы экспонаттары саҥардан, үүт-үкчү үтүктэн оҥороллор. Манан үлэһиттэр историяны саҥардаллар. Фондаҕа баар материалларбытын хөргүтэбит. Отон нуччалаһаҥардахха туох диэн реконструкция диэн буолар буолбут да. Биэһинчэйин сылынан бу билигин уже билигин баар материалларбыт отон кэхтиэхтэрэ буллаһын биирдибит да ол ол оннугар холобурун бу хааларга отон үлэлэһэбит эмиэ бу проект быһыытынан ровно дүҥнэриэхтээхпит. Туохтаан уларыйа уларытыыта суох оҥордохпутуна латын реконструкция диэн буолар. Бу курдук Ньурбатааҕы түмэл саҥардыллыбыт дьиэтигэр үлэтин сөргүттэ. Чыҥха атыннык оҥоһуллубут экспозицияны көрө күннэтэ дьон кэлэ турар. Онон республика биир биллэр түмэлэ иккиһин өрө тыынна. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.